Ka kite tāringi, haere anō te mahi. Nau mai ki Nanakia, kia eke mai ki runga i te waka me ngā taitama nei. He hoa mau roa ka wetewetea te herenga tarāwhare, ka hauhaketia ngā rā o tō rātou taiohitanga i runga i te huarahi. Heoi ko te mate, pō te ao, ao te pō, ko rātou ko Haututu, ko Haututu ko rātou. Ka whāia noatia e tātou tēnei rangapū e hikipapa ana ki ngā tōpito o Aotearoa ki te whakamātau i te tīnana me te hinengaro. Arā noa atu ngā wero e kite ai tātou ko wai te toa, ko wai te marurenga ka noho ko ia te papa. He wero, he utu, nō reira, anei a Nanakia. He hoa mā tini whetu ki te rangi, Rangitāne ki te whenua, nau mai ki Tāmaki. Kia ora. Rangitāne, tēnā koe. Wena ka tia, e hoa, kua mārena koe ināianei? Āe, engari mehemea e hiahia ana koe ki te mōhio me pātai pea ki a Shay, tāua nei kua hemo te reo e kai. Kua wahangū. Āe e hoa, ā, kua whango te reo. Erangi he kaupapa pai, me te pai o ngā whakangahau anō hoki koirā pea i pēnei ai. Hoi anō kei te haere atu tātou ki te whare a, a Pāpā, Pāpā Mullins me Aunty Mavis, nō reira kia rite mai, he, he tokorua, he toki ana ki wēnei āhuatanga, nē? Oh, kāre tātou mō te makaraina. Hoake tātou. Hoake! Pāhuhutia ngā ringaringa o te hāte e hoa mā, ka uaua ngā mahi hei ngā rangi nei. Nō reira, hei aha te waha papā, he ihu oneone kē. Ooh. Pai tāne mā. Koro! Hey! Tēnā koe! Nau mai! Ara mai! Woo! Tēnā koe! Mm, kei te pai, kei te pai. Me koe! Tēnā koe. Me koe hoa. Tēnā koe, tēnā koutou. Nau mai, haere mai, haere mai ki konei, ki te rohe o Rangitāne. Nau mai, haere mai. Tēnā, Matua, ka titiro atu au ka kite au. PMS! PMS. Kōrero mai mō PMS. Oh, PMS, he kaupane ki te kutikuti ngā hipi, āe. Paewai Mullins Shearing. Paewai Mullins Shearing. Roa roa e te manawa tū te awa kei reira. Āe, he kaukau ana, āe, haere atu rā. Me haere tātou kaukau ki te manawa tū. Ahakoa ko rongo kōrero au e paru ana te wai pai noa. Hoake! Ko te manawa tū. Āe. Haere mai Matua. Haere. Kia ora. Oh. Oh. Tiare, anei tō moenga. Kia ora. Kia ora. Kia ora. Ka pai, hoake tātou, haere mai. Ae. Hei whakaritenga mō ngā nanakia nei, ka hiki papa atu ki te awa o Manawatū ki te kaukau, me ētahi kaipāmu, kia horoia o rātou tikanga noho tāone, kia uru mai ngā tikanga noho pāmu. Tahi ki te kore. E hoa ma. Tuatahi ki te rima. Nō reira, i mua i tō koutou tākaro tonu. Kei te aha tātou i tēnei wiki? Hei, oh, kei kare anō mātou kia whakatau. Hoi anō kei te mōhio kei konei tētahi tino whānau akene pea ka taea rātou te āwhina. Ko te whānau o Koropiko. Āe, āe. Ā, i, nā te mea i mea mai ia ki a au he mahi wāna, hei mahi mā mātou, mā tātou, erangi kāore te mōhio mēnā kei te hihia kōrua. A kao, e mōhio ana au te wāhi nei he rongonui mō te, Ngā mahi hipi. ngā hipi, ngā pāmu. Waenganui i a kōrua, te mea ka hinga i tēnei wā tonu ka mahi ngā rīhi. Āe. I te ata. I tēnei wā tonu, i tēnei wā tonu. Tēnei mea tonu nei. Ngā rīhi i te whākaraka i te ata. Āe. Aha! Aha! Ko te wero tuatahi, he māpu kaupoi tēnei, nō reira me waia rātou ki ngā hōiho. E hoa mātūtaki mai a kia Matua Punga. Tēnā koe Pāpā Punga. Ko Matua Punga te taokete o Koropiko. Oh. Tēnā koe. E, e mihi ana e te matua. Nō reira. Me, me, ka whai wāhi ki te parakatihi, nē? Āe, me pēnei te kōrero ki te hoi, hō. Hei tēnei wero, ka eke rātou i te hōiho o Punga, huri haere i ngā kāho, ka whāia noatia tētahi ara tika i roto i te wā poto. Heoi, me whakaharatau rātou i te tuatahi. Me pono te kōrero, ehara i te mea e mātau ana au ki tēnei mea te eke hōiho. Ko eke hōiho au i mua, kotahi te wā, taua wā kotahi, i takau mai te hōiho, nō reira, e āwangawanga ana ki mua i tēnei wā. Wow! Kei te matakū kōrua, nē? Pai tērā. Pai tērā ki mau. E taku pōtae. Tipu ake au ki, ki Ruatoki, ki Whakatāne hoki. Ko ngā mahi he eke hōiho te mahi i te ao, i te pō. Hoi anō, ehara au i tērā tamaiti ka eke hōiho i ngā wā katoa. Shay, ko koe ināianei. E āwangawanga ana au, ā, ka kake ana au ki runga i te hōiho, kāre au te mōhio. Anei tētahi taniwha kei waenganui i aku waewae, ā, me tētahi hōiho. Nō reira, e āhua āwangawanga ana, erangi, i te pai o tēnei hōiho, i te āhua pai ahau. E hoa, toru haora kua pahure. Kua i rongo au i te rautaki a Shay. Tana kōrero he mahi pōturi. Nē? Katoa te honu i te reihi. Toka kutikuti pepa kia mōhio ai tātou ko wai ka tuatahi nei. Toru, wha. Hei, hei, hei a. Oh. Ko koe ka tuatahi. Kia ora. Ka pai. Karawhiua. He wāhi nui a tāua. Hei, hei, hei a. Oh, ko au ka whakamutunga. Pai tēnei. Pai tēnei, he rangi pai. Anei te wā. Kia kaha e hoa. Kaua e taka. Kaua e taka, engari me tere, nē? Me tere. Āe, ngā mahi kake hōiho nei. Kua mahi au i ēnei mahi i mua, erangi kāore i tino pai. Ā, i āhua pōrangi haere te hōiho i tētahi wā, ētahi wā. Nō reira i tēnei wā, hanga āmaimai ana, erangi e mauritau ana ngā hōiho, nō reira he pai tērā. Toru, rua, tahi, haere! I pōhēhē au ka tere atu te haere kia tīmata te reihi. Whakarite māua kia oma tere te hōiho, engari ka hīkoi tonu a Shay me tana hōiho, ānō nei kei te pāka e hīkoi ana i raro i a Tamanuiterā. Me taku pōhēhē, kei te aha ia? Ka āhua horo tana haere. Kia tau, hōiho, kia tau. I āhua pai ia. Nō reira, kāore au i te whai i te wā, i te whai au i te oranga. Woo. I āhua pōturi, engari i pai te haere. 10 hēkona? Pai tērā. Tahi meneti, rima hēkona, ira 57. Hei hōiho. Papa. Papatūānuku, tēnā koe. Kei a koe. Pouna, kua tīmata. Oh, kei te oma. Kei te oma. Oh, kei te mōhio a Tiare e aha ana ia. Titiro. No, i te mea kei te mōhio te hōiho e aha ana ia. Oh, titiro. Nō reira, i mua i te wero, pai katoa ki a au i te mea kei te mōhio au, e mōhio nei au ki te eke hōiho. Hoi nō kāre au i te mōhio ki te āhua o te hōiho. Kia hipa i te mea nei, kua tata. Tino pai e hoa, 42 ira 58. Ko koe te toa i tēnei wā. Kia ora, homai taku pōtae. Ehara i te mea me tino tere au, engari me oma te hoiho, koia te mea nui. Ka pai. Ka pai, ki mō. He pai, he pai. He tere tērā. He tere. Āhua, āhua ōrite kōrua i tēnei wā. Ko te raru i timata ahau i muri i a Shay, i te pōturi rawa atu te hōiho, nā reira i tīmata āhua pōturi ahau. Koe ana waimarie Kimo i te mea i mahi tere ahau, ka tere ake te hōiho. Ā, he māmā. Māmā noa iho. E hoa, 36. He māmā noa iho tērā. Ka pai Belinda. E hoa ma, i kī mai a Kimo ki a mātou, Kotahi noa iho te wā kua eke hōiho ia. Kotahi te wā e hoa. Erangi, te āhua nei, e māmā noa iho tērā. Takoto noa. Hei, pono te kōrero i tata taka mauī koe, ki te taha mauī? Kāo, kāo. Kei te titiro ki te tō tūru e tītahataha haere ana. Nē? Ahoe nō, ka kite hoa, māu anō koe e kuhu, kua hoki māua ki te kāinga. Ka kite. Ko au te toa i tēnei rā mō te eke hōiho. Tino harikoa au i te mea, ehara i te mea he tohunga au ki te eke hōiho, engari kei te mōhio tātou ināianei he tohunga atu i a Tiare rāua ko Shay. Ha ha! I te mutunga o tēnei wero, ka puta te ihu o te hōiho a Kimo, ka mahue mai ki muri ko Tiare rāua ko Shay. Tēnei te mihi nui rawa atu ki a koe te rangatira punga me te mahi ta mātou taha, kāre e ārikarika nei ngā mihi ki a koe.